Enchera ase engencho y'ogotamanya. Ekero naende nkoirana ase egetabu gia Ezekieli 3:18, onye togotebia omonto ekeene, omonto oria akwe, akune ebibe biria biaye, ng'a okobarerwa amanyinga? Tiga ntebe ng'a abarai baito bare nyamira bonsi pi omoseneta toro totari. Gwaye ngoteba omoseneta, ebe seneta iga are emonita y'egavana. Baba gaki oranyore ekemoni nembeba rimenyaine rire nyomba, bigwanaine, chimbeba chigendete koria obokima, ekemoni keroo, obokorobi mboiyo abwo. Bamanya gocha, bamanya gocha goaka abanto obiti ng'a oo erioma nario oborimo, bairana nyomba bachia koragera amo. Baeteigwe eyio, abanto baito bachandekire naende basirire. Ongocha gotiga kobori korwa kemera torang'iche ncha toraminyokane nebarasi ekiagera ane esike mono onde bwensi okoba. Tominyokane nebara lakini ebarasi tinkoyepinga nengiya ere. Bono ntagete nkore mbatebi iga, omong'ina oyo by the way tari.